Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kicau mania, gimana kabar kalian? Sehat selalu. Saya doakan kalian mempunyai burung-burung yang gacor banget. Nah, saya ada produk dari Elite Voice. Nah, ini sangat cocok banget diberikan untuk burung besar ataupun burung kecil seperti kayak kacer, kenari, terus pentet, terus apa lagi nih? Cak ijo. Terus untuk burung kecilnya kayak leci, terus sogon, terus semua pemakan nekstar teman-teman. Dan ini 100% organik ya teman-teman. Berikan Elite Voice ini ke burung kalian sekitar 4 sampai 5 tetes setiap pagi rutin ya. Dan insya Allah burung kalian akan gacor dor. Dan jangan lupa CO di keranjang kuning. See you next time.